Ay, Lay, unay meten lay ta sinaay mo sa ron. Mangagsapay ang naging ganita ka aruba. kas ano kat nagpudot te panawan. Saan nga umdas data electric pan? Imbag pa ni Maria Alma ta naka-aircon di balay na. Nagando apon ti kayo di tarubayan. Di ka ngamin agpupupok dito unag ti balay Naparpari irmut la jirwar. Makapangisit nga rod mati darang ti init itarwar. Katsigod mo tanangisit ka. Kaya't ko kumangarod mati pumudaw baset. Si kanto mat ngamin. Lay, apay asak manan ti pagpupunutam. Ada ko mamat aircon ta no hanak nga linas lastugan idi. Linastugan na sasawam mait. Kunamat ngamin idi nga pulis ka. Namati akmat. Tati amukat nakajakpat akon nga kaslakan ni Alma. Ngam tanod ka lang matgayam. Barangay pulis mait tiyawag da ka na kamay. Saan ka day? Katimbagam ko mga sigud Tapno naliklikan ka pa'y. Sa mulang matimbaga kanyak nga tanod ka lang gayam idi nasikugan na kon. Anya pa'y ti maramidak ngay. Ay, agtala ka ditan sa ron. Amok manin titurungan na ito asaritaan. Mapan manin iti asawa ni Alma agayim mo. Amay sa nga engineer. Bayam ka din bakit? Sana balit na nagagitak mait. Maited ko amin nakasapulan ti anak ta iji pagadalan. Bulbulas tugi ka ngamin. Inlawlaw anak nga perperme. Ne, si kamat gayam ti masabat ko, mare. Apay, naggapuam. Nagpalingki kan samat, Nagapuak man ijay ili, mare. Napan ko inala tay pau iti asawa. Umadani man nga minang ka ti panagbayad ti anak ko ijay pagadalan da. Aya, private school samat dya pag-isiskulaan dya anak mo niya. Ta isumat di kayat nila kay. Kat di anak mo ngay, ijay kadipay la public school ti pag-isiskulaan na. Ay, uwan, mare. Han nga bale tagpadamat lang ti kalidad ti edukasyon iti private kan public. Adamatan kadagi dya ubing no ipasnak da tag eskwela. Ngam no siya kanayon ko nga bagbagan dya anak me. Nang runakat medyo narigat dya inala na nga kurso. Ay, uray di balasang ko, mare. Kayat nakano tagisuro. Ngamjak kayat. Tapara lang kadagiti marigrigat ti kasta kurso. Kakaiso na akabailan mi apagadalan iti nalatak apagadalan. Kalpasan na. Kasdi laang akurso ti alaan na. Adda gayam kurso nga para iti marigrigat lang. Talaga nga adda, mare. Mala, panawan ka pa'y mare, tanay. Hay, nagpudot dito'y ruwar. Sayang tay sunblock ko. Sapay nagngina ti pinanggatang nila kay ko. Ala, panawan kan, mare. Ay, unayan day dya nga Mari Alma. Nakaasawa lang iti profesional. Kas jacket din ti si style na. Sabsab alimatan. Apalam manin ako nakbakit. Ano ko nga apalan ti kas dya nga tao. Kunamlamat no asinumatan. Ay, wan gayam. Ayan nga ni Rico nga anak ta. Weekend matad ta. Di mat awan eskwela na. Dapat tumulong mat ije bangkag. Imunan ije bangkag. Imbagak asumaruno aklatan. Alang nga rod ta ilutok dya karne nga ginatang ko ta isunti pangaldawan tayo. Balunan na kaming tulat ng arudan, tanay. Ano pa iti maarami ni Jai? Ay na, ibaon mo tulangan ni Rico nga umay ito Isunti mang ala. Nagpudot ti magmag na itarwar. Agpayong ka Nagadula ka tapambar mo ay Nagado apayong kan payabyab dita. Naimbag man anak ko, ta nakaawid ka. Mala, aginanakan, tamok anabanog ka nagbiyahe. Wen man nanang, talaga nabanugak tani. Nagwatiwat to mga minti biyahe manipo di jay syudan. Kayat mo, taiyugan ka laangan iti kanom ijay silid mo. Tapno makainanakan na imbag. Saan na nanang? Rumwarak tulatan no mabisina. Kayat ko pa'y timapan agpag na ditarwar inton awanan ti init. Nakailiw ko ti pulo iti angin dito'y lugar tayo, nanang. Sige nga rod, anak ko. Kunak lang no di ka makaawi dita, Bea. Pasensya ka, Rico.
Ado nga minti na si kaso kiji pagadalan. Kat kumusta mo ti panagadal mo nga? Marigrigata nak nga rudan. Ngamjak ipadpadlaw ko ni nanang tamangan noong tanak. Sapay ka na yun na nga ipalagi pasay-saya atak ka no ti panagadal ko. Oras siyak nga rod. Ninanang tumat nga minti ng pili ti course ko. Diyak kayat ti course nga lalag. Oray siya, Grego. Kinamaestra ti kayat ko akurso ngam saan na kayat ni nanang ko. Kut naimbag man ta nakarwar ka. Di da ka biro ka ni Jibalayo? Saan? Ta nagpagadaak ka ni tatang. Nalpas ko matan jar aramida. Ne, narabian ka matriko. Kung nanay tatang mo nga sarakam lang dagijay gagayam mo itarwar. Isumot nanang. Nagbasketball kami ngamin. Nagbasketball. Awam awit mo nga nagsukatam. Nakamaong kapay, kan kaslahang kamot nga naglinglingat. Talaga akasto tilangak anak ki ay ayam nanang. Aywan, amom ni biyang anak ni Alma nga gayam ko. Jamang alala iti kinamedisina. Ha? Ay, jak unay am mo na dyan nanang. Ta saan kami ang nagkaadalan? Ay, lek-lek ang lang ti makiam-am mo ka dagiti babae. Tapno may pamaysam ti panag-iskwilam niya. Oo nanang. Imbag ta nakasangpot kan, beya anak ko. Ala, ingkag pelusan tamangantan. Nanganak kun itirwar nanang. Nabsuga kun. Ay, anak ko. Damag ko kat nagawid ni Rico nga anak ni Mari Sharon. Ay, di ka makigaygayam iti dayjaywan. Ang mga nuarmon na ka. Sapay nagpintas ka, anak ko. Ipamay samkit diti panagadal mo. Nang runa kat saan asinsinan day takurso nga inalam. Daytoy tumot nga min ti pinili o akursok. Mano atawan pa ti urayan. Ay na, saan ang mapupuutan ti panaglabas ti aldaw no ipasnek mo ti panagadal mo. Basta saan ka pa'y ang makinobnobyo, ha? Tapno awan ti agbalin alapad iti panag-eskwelam. Ala, wala nanang. O sige nga ron, sumrek ako iti silid ko. Istimarek pa dagiti arwatag nga itugot ko manan nga agbiyahe entun bigat. Ay, pinmanaw manan dya anak talakay. Makatawan pa iti urayan san tumakalpas iti panag-eskwela na. Ay na, adan to anak ta nga inhinyero. Pakita ak tumanda dya nga Mari Alma. Anday ta ka manay. Katkas ano mat ngamin? Tagibas itan na matan ti dadu mga kurso. Gaputa medicine ati alalan dya anak na. Kung namatlan na sinumatan nga agsasao. Ha? Naimbag no makalpas iti panagadal na dya anak na. Baka makiasawa nga dagos. Kat hampay nga nakatorpaos. Tila sasawam mat. Amo maya tigasat ti pada mataaw. Katagpay sumat. Iso nga bagbaga nga kanayon dya anak ta. Is straight to act. Tapno hampay lang nga makigal girlfriend. Di mo unay istriktuan Tama nga no mabagkal mat jay anak mo ken ka. Ay han! Para matlang kanya na tararamidak. Nana Conching, gumatangak man. Anyat gatangam, Sharon balasang ko. Sabon man nga para labah. Dato iti bayad ko, Nana Conching. Gumatangak man mo't, Nana Conching. Mabit lang, alba Lakwak pa'y ni Sharon. Bilangak biito'y coins ngayong bayad na. Ay na, di kayon agpakarigat nga agbilang, Nana. At iti sangaribo. Ikisayo di tanti bayad tigat gatangan na. Ne, adamat pagbayad ko Mari Alma. Wen ngam isupay ataktak na mo't day tagbilang iti barbarya. Kasanun ngay no ado tayo a customer na. Sige nga rodan Nana. Muto nga rodan data barbarya tayo libre na kano ni Mari Alma. Malangarod tayo sangaribo laang ti baryaak. Iparparo pa na lang matunay kanyak nga ado ti kwarta na. Unayan dayjay. Urayan na nga makaigmak matiti kasdi nga gatad tasyak mati mga libre kanya na. Anyamanan ti tantarabutob mo dita Sharon. Ayan tayo patpatimplak akaping ay. Si kalangan ti agtimplata awanan ganas ko nga agkape. Dayjay tumat ngamin nga Mari Alma. Ay na.
Sana makumpleto ti aldaw mo na awan may bagam iti dadya agayem mo. Katagpay sumat. Ipakita na launay nga adaan isong nakatsyakat awanan. Makagradwar lang dyan anak ta. Makalong out tanto matlang. Adanton maipanakal ta. Adda ka di pa'y nalipat magatangan. Awan na. Umayak laang ko mamakiin ni istorya. Aywan, siguro chis-chismisan nakday jay asyaron anya nana. Anya kumangay ti chismis na kan ka balasang ka. Amok nga daapal ni Mari Sharon kanyak nana. Ti kayat na, kanayon nak nga artapan. Idi ngamin kat agpadpada kami laang iti kasasaan. Ngamit kitaan nyo mo ta. At damot basit makunkunakon iti biyag. Ta engineer kat nga rod tay asawa. Iso apagad adalan namot iti kina-engineer di anak na. Taapalan na kat nga rod. Mangal alamat ti kinamedisina di anak ko. Dakdakkel to ti sweldo ti anak ko. Tapagabrodak to. Alakot. Sapay ko mga rod tamakalpas di anak mo. Alma. Dakkel ti panagtalag ko iti anak ko nana. Nang runa kat babae. Amok nga ipaspas na ti panagadal na. Ngam, tayo anak ni Mari Sharon nga Amangan kit din no saan asumsumrak day jay talalaki. Kadwan ngamin abulakbol kat lalaki. Beya, hapay nga da ka ti boarding house ko. Jakon kayat ti agadal Rico. Dituyak latan ayan mo. Agdan natalatan Anya? Marigatan ako una yun. Nagadupay ti bagsak ko. Jak may baga kaninanang ta sigurado nga ang tanak. Naimbagkan ka tamay sa atawan laangan kat aglepas kan. Siyak ngay, mano atawan pa ti urayan. Kasano nga rod itan? Sigurado sana magustuhan ni nanang mo na ito Kat ilimod tapay laang at panagdan nata. Nailimod tan tupay kadag iti tadakkel ta ti relasyon ta. Kaya't kupay ko mati makalipas. Oray marigatanak. Ano sa kon Masyanak kamin kadananang kantatang ko. Sika nga rin ti makaamuri ko. Suportaran ka latta. Tulungan ka laangan aging ka makaturpos ka. Ngamno siya, talaga ajakon kaya't ag-eskwela. Hello, Bea. Mano abulan nun adi ka nagawawid anak ko. Nanang, Amok ama kumikum ka. Tanarigat kat nga rod day takursom. Iso apaw itan kalat tamanan iti allowance mo. Ibagam laang numano ti kasapulam. uwan nanang. Ay nanak ko, siya kung ti kararagsakan numakalpas ka iti panagadal mo. At danton anak ko doktora. Ala nga ro din nanang, adupay nga min dinaskan nga ramida. Jak pa'y la makaawid Nanak ko, agan-anad ka dita ha? Bye! Nagulbud ka manan kaninanang mo, Bea. Kanya nga rod ngay. Saan mo't ang mabalin nga agawid akastoy ti langak. Malasin ang ti tiyan ko, Rico. Pasensya ka na. Saan mo mabalin na yawid ka? Ano santa pa lang ati kastoy? Sana bale, tawan mat makaamam mo kadata dito nagabangan ta. Madanagan na, Rico. Jak amo no anya ti aramidan ti inak. No maamuan na ti sitwasyon ko. Ores yak Ano sampay lang tagmay-may sa dito boarding house no kas nga agawidak. Masapol mat ngamin nga agawidak iti weekend. Tamang ano agbalaw dananang na mabayag sa anak na makaawid. Ang plano ko nga ipudnot niya amin kadananang ko. Anya? Sigurado ka? Ay, ang mga noong tanda ka. Ora yan makaammo ditan. Nanang, tatang, pakawanan da ko ada na si Kugak. Anya? Nasikugan nga. Hangkaman nga mangrabrabak, Rico. Agpaysuti bagbagak nanang. Ada na si Kugak. Anya? No kasta.
Inlimad mo, ti kadat no, biyam. Iso? Ay, bakit? Agparbag ka kuma. Relax ka kumalaang. Di mo ipagpakita kanyak data nga babae. Ingga na nga ka nga makalpasri ko. Mano nga bulan langan makaturpos kan. Ngam na alampay lang tinang sikog. Pakawanan da kumana nang. Nay, bigbigat pa'y laang adda ka man nandito tirsi na kalma. Mayat pa'y tiisam mo. Nadamag mo ka din, Nana Conchita. Adda ka no nasikugan ni Rico nga anak ni Sharon. O, di pudno ti kunak, asakit ti ulo lang dagiti lalaki. Di pa'y nakalpas iti panagadal na nakasikugan. Sana bali tabulan sa laangan ti palabsan kat agturpusan. Mamati kayo nga rudmat makaturpos pa'y. Ay kat, kumusta matan ti anak mo? Ay nanana, makumikom ije pagadalan da. Ang mumatan, napasnak nga giskwela je anak mi. Saan akas iti anak jay kumarek nga alanganan ang makaturpos, ta nakasikog mat gaya man. Ay unay matan Mari Alma. Kasta gayam ti ibagbagam iti leklekudak. Naamwa kamin nga ichis-chis mismo ijay store. Kat pudnumat, amukmat nga apalan nakunay. Iso akayat nak ngartapan. Nga, manya nga ita. Ay napagsardengam nga minin di anak mo, Mare. Di yun tumala ka ba na pagadalan. Ngam ipilit yo, kat awan nga rod busbusin nyo. Sakas jay pa'y anak kasi kong gayam ti anak yo. Ay, awang bibiyang mo itan. Mind your own business. Nanang, di na ko man kagura. Basta, i-promise mo kanyak nga ilepas mo ti panagadal mo Sa munto iyam amo no asino data nga girlfriend mo. Hangko kayat nga katkatawan daklatan da dyan nga Mari Alma iti kasto nga napasamak. Nanang, Agturpos ka nga oray na kasikog ka, uwa nanang. Umadanin ti panagturpos ko, Bea. Kat agsagana ka, tayawid kan tumatan. Wenrico, tadjakon ka ba alang taggaraw nga agmaymaysa? Ni dakkelan ti sikog ko. Saanan ama iliman? Iso na laang tamadandanagan nak tunggal malagip ko ni nanang. Amangan no anya ti aramidan na kanyak no maamuan na daytoy. Di kagdanag, tadi ka baybayan. Anya nga'y Nana Conchita, mapan kakadimat ijay ayanda Mari Sharon. Adda kanukat sag anada, tanagturpos mat gaya mentay anak na anak kasikog. Katun mapanak mat. Sika nga'y, di ka mapanaya. Ay kat mapanak mat anana. Bea, apaya masikog ka? Pagkawanan ko mananang. Mangibabain ka! Kasanon ti panagadal mo? Nabayagan ang nagsardengak, nanang. Anya? Ay nakasano da ito yan? Sapay impalpalanggwad kun nga danto doktor ang anak ko. Apay nga anak ko! Naimbagpay kada kayo, nana. Naklundak adagos. Ngam ni nanang, kasta unay apong tut na kanya. Oray to pa'y siya kat kagura na. Ang baybayam na dyan nga nanang mo. Aywan gayam, agiskwela ka manan niya, ta siyak ti makaamo iti apukok. Kakaiso na nga maya ti trabaho ni Reko iti abroad. Jakon kayat nga ituloy ti sigod a kursok, nana. Marigatan ak unay. Alam ano niya ti kurso nga kap-kap na kam. Agyaman akmet kanyam atahan mo nga intulok nga maupay ni Reko iti panagiskwela na. Amok nga narigatan ta siyak nga rod tinagpili iti alaan na nga kurso idi. Wen ka no nga rod nanang idi kwan kinayat na latamot. Tadi na kayo kano kayat apaayan. Apay nga da kayo dito'y Nana Conchita.
Naging ka dita. Kat nasakit pa'y latinakam mo kinibeya. Nana, husto ko man. Awan ko matipabasulam. No napaay ka man iti arapaap mo para iti anak mo. Tinapatag kat nagunod na matlaang ti arapaap na iti biyag. Kasjay matan kinararamid na. Awanan, alanganan ang makaturpos dayjay. Di kay mapukawan itinamnama. Mare Sharon, pakawanan na kumaa. Kastamot kan kabay anak ko. Ay na, kamaudyanan na. Nagkapya kayo matlaangan. Nabayagan tayo na udya pa nagkuyog yu ah. Nan-anayan ti kinaragsak ko ita, nanang. Kinapudno na, mababain na kanak ko. Nang runakan ka, Mare Sharon, nagbalinak apalangguad launay. Ay, kasta akmat amare. Inapalan ka launay idingam han gayam nga rumbang ti kasjay. Ala, tinapatag, naragsak tayo amin itang aldaw ti panagkalay sa dagiti anak tayo. Abalayan. Wana abalayan. Katsapay ko mata ginayon ti kinaragsak dagiti anak tayo. Sapay ko maabalayan. Nanang, asawa ako ni Diana. Makaas-asawa akong. Asino adayana day tajanaw? Taga-sabali nga ili, nanang. Ay katyam amumpay mo't kada kami ah. Di mi payla nakit-kita day tanubiam asawa umaw. Sige, nanang. Yawid kun to no bigat diti balay. Tapno makita kan maam-amuyaw. Ngamnay, jak kayat ti asi-asi a babae dyan no? Ti kayat kaw, daytay nasinaw a babae ti asawaam. Da nasinaw kamot a lalaki. Iso atay maibagay kan katipilyam ah. Ha? Di ka mga asawan no second hand tumulaang. Ay oray aw-awan. Kaya't dak nga tadag iti dadakkel mo dyan, no? Katuan ah. Apay ko maasaan ngay. No asino ti kayat kaw, kayat damutin. Sapay la ko mga rud ah. Ang mga numaupay da kanyak, numaamuan da ti sitwasyon ko. Saan? Awan bibiyang da kanyak. No asino ti kayat kong asawaan, siyak ti masurot. Apay, isudaya ti mga sawa kat siyak mat. Ngala, agsagana kan, ta ikuyog ka iti balay may. Kayat da ka amam-am mo, nagiti dadakkel ko, Diana. Nanang, tatang, iso ni Diana, nobyak. Diana, isuda nagiti dadakkel ko. Naimbag nga oras yun, nana, tata. Kastamot kan ka balasang ko. Ha? Isaw ti ibagbagam anobiyam diyanaw? Uwan tatang. Tulagan tayo kumanti kasarmi, tayo ikalay sakon ni Diana. Diyanaw. Di kay pala agdardarasonaws. Paliiwan nyo pa iba't nga umuna ah. No talaga ada kayo tinaikaray para ititunggal may sa. No saan kayo amay lawlawan. Kap-kap na kanmin titunggal may sa tatang. Ay ayatek unay ni Diana. Kat ay ayatin nakmal. Ala adan samot urnong maun. Di mga sawa kan no kasta ti kayat mo. Di kay agdardarasudos ko nakmal. Panunutan nyo pa'y anaimbag na ita. Diana, balasang ka. Mabigbig na kadipay. Agwa. Kasla, anda nakakit kita kada kayo, tata. Jakla malagip no sa dino. Di ka kani agin na di amo, Diana. Amok nga agin kalaang. Ngam no siyak, malagip kalaunay. Am-ammo ka. Ha? Ha? Nagam-amuan nyo nga'y tinobyak, tatang. Damagam kan kwa na, Janaw. No maamuan ni nanang mo tinapalabas tinobyam. Sigurado, adi na kayat aparakin ka, Janaw. Amok day nobyam.
Ano tinagbalin nga asawa na kan adda anak na jay. So ana saysaya at no sinaamon. Amumutan ti kina-istrikta ti inam. Pangaasiw tatang. Diyo ko man sasawan kanina nang ti may papaniti dayta. Urayan nyo ang makapagkasar kami sayon to ibaga. Taawan tong ti maaramidan na. Ay, sana mabalin adi na maamuan. Tauray siya katjak kayat akas kenkwan at ti asawaan. Pilimut atay maikariken ka. Tay nasinaw kumamot a babae No kasta, talaga adi kay malapdan ang mangibaga kanina ng itidayta, tatang. Saan nyanaw? Isaw, aladingitag. Sige nga raw. Naibagayaw. Mapilitan akmat ang mangibaga kanina ng nga eksyo tinobya. Aha! Inaklon ni Diana kanyak ti amin, tatang. Ex-GFU ka no. May sa kayo kadag tinagbalin a boyfriend na. Makatawan ka no ang nagkinaawatan kayo. Saan nga mo ni nanang ang nag-chicks kayo? Inlimod yun dayta kinkwana. Numamuan ni nanang dayta, sigurado asinaan na kayo. Pagtalawan na kayo. Amoy mo tan, tiginasilosa ni nanang. Ay, ala, pangasim, di mo ibagbaga dayta. Agululakit di dayjay. Kanbay sa napalabasan dayta. Amoy ti ugali ni nanang, tatang. Ure na bayagan na pasamak, agselos lata. Kitaan nyo man, di natayan nga eksyo. Pag-imunan na pailaan. Ha? Iso ano diyo kaya't amamuan ni nanang ti may papan iti napalabas yu ni Diana. Diyo ibagbaga ti may papan iti napalabas ti nobyak. Anya? Apay akas la maikulkuleng ka, tinong. Anyat pampanunutam. Ha? Pampanunutek nga raw jay anak ta. Kaya't nanti mga sawa. Ay, wan nga rod. Ngam kasla saanen abalasang Genubian na. Kasla nagan anaken. Nadlaw mo lakay. Ha? Oo nga raw. Nakadkadlaw mag. Nagdakkel di bilbil na. Anya nga tatikinayat ni Jano iti dayjay a babae. Bak nang nga ta? Diyak mo kasla saan na mapagtalkan na diya babae. Madlaw iti panagsubsubil na. Ha? Kasla anderen nanto ti anak ta. Iso nga upayam laengan ni Janaw. Ibagam ta sumapol iti sa baling asawaan na. Ibagam atay awan bilbil na ti armen na. Angam na di mo ibagbaga nga imbagak Basta pagparangam asikala ang disan ang mga yat itinubya na. Di nakiramraman wine. Anya? Naimbagkan ka tamas patsin na katyanag ta. Angam no siyak. Di nakdengdenggan na jay. Ay, ngam no talaga nga isuti kayat ng asawaan. Awan maaramidan ta lakay. Basta upayam bakit. Bareng denggan na ka. Mabutengak nga may. Ang mga no anderen nanto jay anak ta. Ay, ala padasot to akasarita. Ngam no talaga akayat na dayjay a babae. Awan maaramidan ta. Napay, di yu kayat ayan ni Diana para kanyak nanang. Talaga ka di abalasang dayjay a babae, anak ko. Uwin nanang, awan pa'y nakikasaran na apulos. Kaslamo ngamin saanan abalasang. Madlaw iti pamagina. Saan mo't ngagpapada ti pamagi ti babalasa? Kan sexy idi ni Diana. Limukmag lang amin, so akas dyan. Naliwayan na ti bagina, gapoy ti katatrabaho na. Anya trabaho na aya. Nagtrabaho idi iti inuman, ngam kahera saan a waitress. Anya? Basta ay ayatak ni Diana, nanang. Kat pangaasiyaw, tadi kay kumaagbalin alapod iti panagkasarmi iti nobyak. Jano,
Mabainak san makikalay sa kan ka. Taapay mo. Jak mo nga mininamnama at tatang mo gayam ti sigod a customer ko idi. Kat nagbalin pa'y a boyfriend ko. Kat, anya nga ron. Napalabas mo tan dayta. Ayos lang dayta, Diana. Awan problema kanya. Anya langan nga ti sawan ti tao no maamuanda nga ex ko ni tatang mo. Awan mo ti makaam mo. Datayo lang kada tatang ti makaam mo iti dayta. Ken di ka matanagan, ta binilin ko ni tatang. Adi na ibagbagay ti ore asino ti may papaniti na palabas yaw. No ngay maamuan ni nanang mo. Anya lat sawan nan ngay. Di nan tumaamuan dayta. Di ka madanagan. Basta agkasartan. Ni Angeline la kumanti inaram ni Janaw. Ubing pa'y kan napimpintas. Kan nasingpay. Natulagan ti kasarda dyan o kandayana. Awanan ti maaramidan ta. Kasla agbibisin tumat iti babae na diyang anak mo. Dila nakapilimatan iti asawaan na. Ay, agbabawin to na jay. Madlaw nga men asaan na mapagtalkan na jay a babae. Sigurado nga isukat nan ta o ti anak ta. Saan ba't siguro? Madlaw mo't ngay patpatag na ti anak ta. Ay ayatin na pala ita ta nabiit na pa'y. Angam no bumaybayag. Sigurado nga isukat nan ta o ti anak ta. Kita amat ti panagrup-rupa na Nagposkol na make-up kan lipstick na. Kasla agpapaarma kanayaw. Ha? Kasla manggargari a kanayaw ti panagrup-rupa na. Saan mo't ti kunak? Ay basta. Diyak kayat na diya para iti anak ta. Iso at tulungan nak amangupay kan kuana. Tapno sinaan nan na diya a babae. Narigat ti mailawaan bakay. Makamumutan ajay anak ta, lakay. Problema nanday ta. Isumot nga rod ti kayat na. Awan maaramidan ta Nay, apay nga agim impake ka, tinong. Mapanak ijayan ti kumparek ijay Isabela. Inak man agbakasyon. Anya, kaano amapan ka? Inton parbangaon. Anya, kaano kasarti anak ta inton bigat? Pumanaw ka? Sino nga iti kadwak amangi marcha iti anak ta? Nagado akakabsat mo. Isuda pala ti mga sandi kanyak Basta agbakasyonak. Amo ni tatang akasarmi ita ni Diana, pimanaw. Ay, jak amo iti dayjay nga amam. Jak maawatan. Nadlaw ko ngamin adi na kayat ni Diana nga agbalin a manugang. Apay kano adi na kayat? Imbaga na kaditirason, anang? Basta ko na asaan na akursunada aparakan ka. Tani Angeline kano akalugaran tayo ti kayat na kumaaparakan ka. Day ta kadilaeng ti imbaga na arason? Wan mo, tanak ko. Alang araw, agsagana kayon. Ta 10 minutos langan, mangrugin ti kasar. Nalpasan ti kasar. Ngam apay adipay laagawid dagiti partidos ni Diana, anak ko. Agdadapay mula dito ibalay. Asino dagiti nga uping aya, kakaanakan na. Ay, kwa, nanang, saan? Anya nga rod nga kalugaran na. Anak na. Anya, anak asasawa mo dyan, no? Ay, di nakmanlukwan. Una nang, anak ni Diana dagiti alima. Anya, apay ngay adi mo imbaga day ta idiinyam amom kada kami tinubyam. Pasensya kayo nanang. Sigurado nga min adiyo kayat ni Diana no maamuan nyo ti kadat anak na. Iso nga inlimod mi ti amin kada kayo. Anya, ay inalilaw dak. Kasanupay ama kapag sina kayo ita, kat nalpasan ti kasaryaw. Nanang, Kat, sikati mang biyag ka dagiti limang anak ni Diana, sapay nagaduda. agtinulong kami ka ni Diana, nanang.
Anya ngay, di hustaw ti atap ko iday. Kung nagtumit ngamin ken ka, Norma. Jaglaim pagarup ama kamanugang ta iti kaskin ni Diana. Agin babalasang ti Jaskia babae. At damot gayam 5 anak na. Ay kaaasimot ti anak ta. Mapasubo amang suporta iti saan namot aputot. Ay, wan nga ron Agam ibagata ta lumasin da iti pagnaidan. Saan dang agyan dito'y balay? Nasaysaya at no dito'y balay ti pagnaudanda. Tapno makita ta ti trato ni Diana iti anak ta. Abangan no parigatan na iti husto ni Janaw tinaong narigatan. Aglangang ka iti trabahom ita dyan ta mailiwak manon kan no may saal daw saan ka makita. Sayang ti aldaw ko aglangan akmanen. Kan nagadon ti langan ko iti trabaho. Alamat tan aglangan kan tag-relax tamanan. Agin idatakit ding agmalmalem. Agmin na sahi tatap no makarelax ta. Oh, sige nga ron. Sikati makaam mo, Diana, my love. Apay, di ka sumrek iti trabahom ita Janaw. Manual dawon adi ka simsimrek. Awanan na lang. Naikatakon iti trabaho. Anya, apay ngay. Ado ka nung aminan tilangan ko. Apay nga may ngagkaralangan ka. Saysayangam ti trabahom. Sa bagay, awan pa'y mutkit di anak yu iti asawa ma. Bayam ani Diana ti agtrabaho, taiso ti adaw ti anak na. Si kakat ti bang biyag kadagiti 5 anak nan, naglalay nga nan. Kwartayo man kit dinanang, pumulodak. Pangalaak ngay, awan kwarta, tawan mo trabaho. Agpaspasada mat ni tatang iti tricycle. Wan, ngam di na ititad kanyak ti matmatgadan na. Isaw ti mangiduldulin iti kwarta na. Adaman inala makwarta kanya kaon. Saan laanam na minsan? Namitlaw na di mawat ka kanyak Janaw. Ita dumawat ka manay. Bayadak to ka di tatang. Amuyo mo it nga awanan trabaho. Katnay, agin roll man ang nagidya po ko yaw. Apo ko asasawang ba? Saan may nga po ko nagidya? Saan ba't ang nagtaod ka nagidya nga anak na? Ibaga medya asawa, ta sa pulon na ti amma nagidya anak na. Ta dumawat iti suporta kadakwada. Awanan nagiti amma ti anak na. Tamanipod impas ngay na ida. Nagpukaw da kano nakaslasok. Ken saan na kano nga minasigurado no asino ti husto nga ama nagiti anak na. Di kan tumet nga min nagpampanunaot. Anya ngay. Di mapasubukan amang suporta iti saan mo aputout. Datayukit dahin ti mang suporta iti saan tayo mo't akadaraan. Di kayo mo't agsaw iti kastaa, ta di yo amaw. Amang ano, da kayo ti may nga ama nagiti anak ni Diana. Agulima ka man. Saan man mo't at tila sasawam, Janaw. Kilalaw-lawat ang mic. Inton adda makanggagkad ka. Kan may sa awan kinapudno na itang ibagbagam. Di yung may bagatatang. Tamay sa kayo kat nga rod nga ex ni Diana. Ijag trabaho pa'y iji inuman. Isa amang tad kayo iti kwarta. Tano saan? Agi bulgarak iti palimag. Ala. Mabit lang nga rod na mang tudak. Ay, ure, di ako nagtrabaho bakit? Tadamat ni tatang financer tayo. Amangan no mauman to amang tultulong kada tayo. Kasano tayon ngay no kasta? Saan? Taamin akidawag ka ni tatang kat itad na. Di mo makita aya, akanayon ti pa nag-overtime na. Tapno at dalang maitid na kanyak akwarta. Mabutang ngamin nga ibuking ko kaninanang. Ha? No ibagak ti may papan iti napalabas yo. Sigurado nga agungat na dyan, kat papanawon nan ni tatang. Di nalakit di mapakawan. Awan mo't sabali apapanan ni tatang, taninanang tinalawat ti dagana. Ay kat kaasimot di amam maparigat iti trabaho. Naguyong idi ubingak pa'y. Kanayon nak amalwan idi.
Iso nga adayo tirik nakken kuana bakit? Ibagata kada janaw ta lumasindan iti pagnaidan bakit? Siyak mo't ti maparigat ngagtrabaho. Ta dumanawat mo't jay anak ka kanyak. Jay madugang talaangan ti papanawon ta. Ikuyog na, dagiti anak na. Naimbag no umanugot ni janaw. Jakpat siya na masinaan na di asawa na. Madanaganak nga roon. Ang mga nuparigatan ni Diana ti anak ta no lumasinda. Madlaw ngamin akayang kayaan na di anak ta ka. Ay kat makaamumutin ano agpaandar iti asawa na wano saan. Basta lumasin da kumaan. Apaya pilitin da kami alumasin tatang. Mabuting kayo nga da maibulgar kaninanang? Ha? Anya ang maibulgar asasawamot dyan o. Tangay papanawon na kami ni tatang diti balay. Panawon nga rodan tapno ibagak ti agpaiso kada kayo. Pasensya kayong tatang. Jak ko man ibaga na ito'y kaninanang. Ngam pilitin dakmat ngamin. Janaw. Jak itulok ada kami ti mapaksyat iti balay. Iso nga ibaga akong ti agpaiso. Ta sigurado ada kayo ti mapapanaw diti balay. Anyat ibagbagayo. Di kay maawatan. Nanang, kinapuno na chicks ni tatang ni Diana. Idi saan kami pa'y anagayan ayat. Ha? Inlimod na ti panag-chicks na. Impod no ni Diana ti amin kanyak. Awan inlimod na. Anya? Pudno ka di timbaga ti anak tatino. Kwa, pakawanan na kumanor mabakat. Uway, pudnaw. Napalabasan na ka. Makatawan laeng anagayan ayat kami. Unyo? Sige, panawan kayon. Makamu kayon ngagsarita. Sigurado, adda mapapanaw no madamdama diti balay, Diana. Kaasimot ti amam ano papanawon dan jano. Gungguna na Iso ti imo na amang papapanaw kada tayo diti balay. O di, imbaga kon ti amin kaninanang, tapno iso ti papanawon dan. Jano. Pinanawak ida iji salas ngagsarsarita. Kasta una apong tot ni nanang itinamuan na. Janaw, umay ka! Ni nanang mau agad atake! Ha? Ala, matatake ka no ni nanang. Sus, umay ka bagat! Mapantay ti ayanda! Apay nga yakastamot ng tinagtungpalan niyo. Nagatake ti ilam gapo iti imbagam janaw. Apay mat ngamin at ila imbagbagam kan kuana. Kat agpay sumot amin nagiti imbagak tatang. Uy, hangam di mo pinanon o ti mabalin nga ibunga ti inaramid mo. Sorry nanang, basol ko ti amin. No jak ko may imbagbaga ti may papaniti naramid ni tatang. Saan ko maakasto ti nagtungpalan niyo? Nasay-say at no lumasin kayo ni ti pagnaidan janaw. Tano diyo pat ganti kayat kaw. Saklaan ti pumanaw. Saan tatang? Pangasiyo ta diyo panawan ni nanang. Kasimot. Wala. Da kami ti umadayo. Kat agsapulak manon iti trabaho. Pasensya kay lako man kanyak tatang. Sapay ko mata mapakawandak. Ala. Bye-bye amon na ita. Sa aklodak may nga damat nagbasulak iti inam. Banag apagbabawiyak. Ta nagilimudak ken kuana. Iso nga inkarik iti bagay. Ajak bye-bye ni nanang mau. Ket sapay la ko ma. Ta agimbag metla adagos ni nanang mau. Nakaluto kan ba kay? Anay ko, nagsakit man ang tingipan ko. Ay, nagrigat ako na no nasakit tingipan. Lakaman namin nga pa sa tibagbagi nga agsakit. Anya? Unak namin apaikat mo na tagsakit ang ipon mo. Mabutang akmat nga, Rodil.
No agsardeng to ti sakit na, paikat mon, tapno makaginawa ka. Unto? Ay, hanay ko man. Sige. Tasya nga rodon tagluto. Di kan rumor dito silid ta. Tasya akong ti makaamong agluto. Na mati manan di asawa ko. Ag oldagak manan anya pa nga rod ngay. Nay, apay asikat ang lablaba, Rodel. Ayan ni Rika aya. Agsaksakit tingipan na nanang. Naurno, dilabaan min. Saan mo't makatrabaho? Nasakit nga ro tingipan na. Anya, mala, sublatan ka ditan barok, takaasi ka mabambanlog ka nga gapo iti trabahom, ngam si kapay lati aglaba. Saan nanang? Mapan kailatan ni Enrica. Mabit la amalpas da ito yun. Oy, Rika, agriin ka man dita. Rika, Ini ada kayo matgayam nanang. bumangon ka di tataing kasublatan di asawam nga aglablaba. Di ka lamaasyan. Mabambanog nga agapoy ti trabaho na. Ngam isupay lati aglaba kas kada agluto. Nasakit nga rod tingipan ko mat. Amok nga agpampambarkalaan. Amokon ti style mo, Rika. Indak-dakkel mon ti kasta nga ugalim. Nasakit mat nga talaga. Ag nga ka man takitaak no addadadaal tangipon mo. Apay masapol pay laang. Ay na, Rika. Agbalbaliw ka kuman. Tabumakit kan. Kasano no mauma ti asawam kun ka. Haan nga mauma ni Rodel kanyak nanang. Nagsingpat nga permi dayjay. Kan lab na. Tatang, pakiilot yung manto'y takyag ko. Nasakit mamatay. Nan, yag mo ta imam. Hey, kasano adyag sakit? Kat si kamot amin tagtrabaho iti balayaw. Senyorita mo ngamin di asawam. Aduman nga ro tiyan anayin na tatang. Narigat mo't ano persa kapag trabahuan. Kasi man, Ay na, at dating mangkan nga urat, anak ko. Lami is siguro na itaw. Kasano mo ngamin? No sumangpad ka nga gapo iti trabaho, siga may lang tagluto, kanuan niya pa dita. kapilitan mo't nga ro nga ramidak dahi tatang. Takanayon mo't nga darik-rik na ni Rika. Kas gayla ka na yun ay. Manipod sa nagasawa kayon, alda ka na yun tirik-rik na anan. Masaan siya anak mo't nga ro kan ko ana. Lukas siya nga danan layin na tatang. Ay, katsi ka, di nakakaasyan. Ay, no siyak takin asawa ken kwa na. Saan gagbalin di kas jagal niya? Kas lagpampambar nga bilang. Takanayon mo't akas jayang. Bakit? Mangalatan sa iti babaunin ta. Tapno at da katulungan ta diti balay. Tanay, marigata na. No siya kaamin tagtrabaho dito. Mapampanugak mo titi trabaho bakit? Pasensya kan Rodel. Kastumot ngamin nga aglalaok ti marikrik na no daduma. Kat sino nga rod kaalaan ta nga babaunan. Agbiro kak bakit? At na sa pulak akadwata dito balay. Sale, iso ni manang mo arika, asawak. Naimbag nga oras mo, Manang Rika. Ni, nagbiit matan nga nakabirok kay ti babaunan, Rodel. Wen, tinrekomenda dya katrabaho. Mala, sumrek kan ading sale. Thank you, Manong Rodel. Manutawan mo, Sally. 22 kun, Manang. Adan boyfriend mo. Ay, awan pa'y Manang. Apay nga katulong nga tinaplayam nga trabaho. Kat napintas ka mat. Ibagaman tagpaiso kanyak. Ayan nang agpaiso tinag-amamuan nyo kanila kay ko. Sigudon nga agam-am mo kayo niya. Ah? Ay, saan, Manang? Italaan nagam-am mo kami. Jay katrabahuan na tisigod nga am-amok, Manang. Sigurado am lang nga agsasaw kay tagpaiso sale. Han nga siyak tiluklukuan niya. Umay kamat sumango dito lamisaanan sale. Tagigidam tayo namangan. Sige lang, Manong. Madamdama akton. Nagsugak pa'y. Apay aya nga kasla
Naatat ka nga makisangoy ti babaunan, Rodel. Ipadla mo lang a kurso na damat. Tila ibagbagam mat. Agin ka pa lang. Mas dawa ka ta ubing kan napintas ti pinilim nga babaunan. Ada siguro balak mo. Unuhan, baka sigud kit di nga ada nagkinawatan nyo kat nagpamarang lang nga babaunan. Tapno maiawid mo ito'y balay. Nagrugit mo ti panunot mo, bakit? Anya klase ti panagpampanunot ti kastamay. Ay, hanman nga siyak diluklokoan nyo, kunak. Aguluak! Mangan ka iti halo-halo lakay. Nag-orderak man ita ka aruba. Naimas matgayam tila ko daid ta. Apay, duwala ang tiginatang mo. Katanya nga rod ngay. Dua talang mat nga mangan. Ni Sally ngay, di mo mo't inggatangan. Kasimot sapay na bannog ang naglaba. Talaga nga han mo nga mailimad tirek nam iti dadya nga babaonan niya. Ay na, Rodel. Unahan mo nga amin ang kanyak. Amok nga perme nga agayat ka kanya na. Nyamot ti kastay bagbaga mo. Siyempre, kadwata dito'y balay ni Sally. Ilak aman ta iti kanin na Kababayin kinkwana. Ay, hanak man nga ululawan. Ibagam tagpaiso. Ada relasyon nyo kan ni Salen niya. Ilay bagbagam. Awan! Itanya kumaga po. Sa anak akasta. Kaslay di kalman. Inik kami ti barbecue. Kanayon ka pa nga agpatimplay ti kapem kanya na. Hanak lang nga agsasao. Nga palpalewan kayo. Di mo mat nga rod masangot ag timpla iti kape. Tabisi ka mat nga agsilsilpon no kwa. Dakal ti instinct ko, Rodel. Lipliputan nak. Ada pa jay, nagsinaruno kayo nga simrak iti balay. Daka mo ano, naggapgapuan nyo. Nagkuyog kayo nga duwa. Saan kami ang nagkuyog? Papanan mi kumangay. Aminam nga amin ang tagpaiso. Ay na, hagim imon kay ti angin. Ay nga mala. Tapno awanin pagim imunam. Pagawidan talaangan ni Sally. Lukas ka. Pimanawan tay babaunan niyo, anak ka. Undatang, tapagim imunan mo't ni Rika. Naglukang. Pati babaunan, pagimunan nan. Un nga ron. Apay ngamin akong di ala kayo iti babaunan. Kita mumut na imon di asawam anak ko. Marigatan akmat nga ron siya kaming tagtrabaho di balay tatang. Paunam ngamin di asawam nga agtrabaho Si kamot ngamin amin ang ti mga ramid iti trabaho na kuma. Yak maibaw no kasya nga darikrik na iti bagay na tatang. Isong agsapulak iti kasukat ni Sally. Tay bakit man lang talaga babaw na? Tapno sana pagimunan ni Rika. Ay na, nagbasi magayam to dalo sa kabalay, Rodel. Wala na. Iso asan kayo marigatan ngagdalos dito eh. No aglaba kayo, inutan nyo. Tapno saan kayo ang mabannog? Ayos lang, Barok. Nerwa makon. Uray bakuta kakit-kitaan nyo. Napigsaak pa ngagtrabaho. Mabagkakuntupay ti sa nga kaban na bagas. Napigsa kayo pa nga ron. Anong kasta na? Wana. Namintin ko nga minday tata kanayon ti panagersisyaw. Alang nga ron, Dana. Panawan kayon. Tamapanak mo tin agtrabaho. Ne, apay. Nagapuan nyo, nana. Panapay nga kas na ti baduyo. Naial-al data cycling yun. Madmadlaw data. Yey, napanak nga may nagjaging kan nagsumba. Iswakas to iti suot kaw. Sumarampiting matgayam dato nga bakat. Bakbakatan lang aro din. Agbado pa'y lang iti kasta. Nay, apay akasta ti panangkitam kanya. Ngari ka. Ay, sige, yung kayo agsukatan. Tagluto kayon. Mabisin akon. Napintas mo. Diyan ka barbaro ababaunan nyo anya, Rika. Uray bakitain. Yung siksila tabay. Nalaing nga agdala. Madin to pa'y. Hana nga bagbagay. Aywan. Awan samot an-anayam iti bagimon manipod at dan babaunan nyo balasang kaw. Naimbaganak siguro na tatang. Balo ka diti babaunan nyo. Wano bakit abalasang? Balo ka no mat. Apay nga damdamagan nyo aya. Awan. Kaya't kula ama-amuan mo't
Nagpigsa nga minti karisma na. Makapaawis. Kitaan nyo man dayo ti bestida no manay kada kayo nana. Winagwag ko itay dayta. Ay, wow! Nagpintasan. Magusto ti color ka ni style na. Thank you, Rodel. Aw na nyaman na nana. Basit sa ngamin tinaitugot yung abado yo. Wag nga raw. Talo la pares. Sige, tanong mawaya anak manan. Inak to gumatang itibado yo. Uray tay pambalay laeng. Ay, agyaman na, Rodel. Ay na. Nakasingsing pa ka talaga. Sige lang. Karibalam ni tatang mo, Rodel. Anya ti magpagamri ka? Umay ka man. Mapantay dya silid. Tay dya tangag tong-tong. Anya ti mapaspasamakin gaya? Anya man day tangay bagbagamon. Ay! Uray bakat ni nana mo na. Mayat pa lang ti sukog ti pamagina. Gaputa sa rampiting day dya nga bakat patulamatan. Anya patulan nga ibagbagam aya. Madlaw nga kurso na da nakada dya nga bakat. Wano, shiks mo kit di day jay. Jak amuking ka. Pati bakit paghimunam? Anya kamutin? Kasalanan ko ni nana mo na. Paghimunam kit din? Han nga siyak ti padpadasan nyo, Rodel. At dati putadak no kaskas ano. Han nga siyak ti padpadasan nyo. No kasta, pemanaw manan tay babaunan nyo, Rodel. Una na. Jak kumakaya ta papanawan. Tanagagit kinasingpad ni nana mo na. Gamjamit ngamin anak yo. Di na amo nga ilugar ti panagimon na. Pati bakit pagimunan na? Ay, kasjay na nga ruday jay nga anak ko. Naimon na talaga. Naimon lang nga ruton sa dutpay. Di kidi agyaman, tanakatumpong iti kasken kakasingpot nga asawa. Ay, tek ni Rika. Nga oray kasi iti ugali na nana. Iso asyak tagadyas. Siya kumati o may ije balayo. Ngumadamo nga min apokok nga awir ko. Tanay, amuyo mo't nga da ije abroad ti inadagiti ubeng. Uy, okay lang nanan. Saan da kami napanunutan? Mangbiro kak tumanin ito sa bali ababaw na yun. Tay saan apagimunan ti anak yu ti sa pulet nga agbalin akatulungan mi. No aggagat ka kumanga men, Rika. No aramidom dagiti trabahom dito'y balayaw. Saan kuman ang mangalan ni Rodel iti babaunan niyo. Katawan kuma ti pagimimunam. Talaga nga chismoso da dya nga, Rodel. Ibaga na pala ang data kanya yo. Kat asino pa'y kumati sa bali a pagpulungan na. Siyak nga inam Kan maysa, pudnuma ngamin anaimon ka. Nasakit nga rod matisikat ko. Agsisinublat mat dagito nga saksakit ibagi. Sa pagsaksakit man ang tutangan ti imak. Ay na, kasi cellphone mo day taa. Ay nari ka aya, agnakem ka anak ko. Saan agaputan na singpet di asawam, kat agsadot-sadot kan. Makitinulong ka, anak ko. Rika, talaga ka di adi ka makatrabaho dito balay? Tapno amok no mga lakpay ti babaunan wano sa anan. Kanayon mat nga agsakit na ito'y sikat, likod, ngepan, tiyan, kan ulo. Ay, lumat ngamin mga laki ti babaunan. Pagimunam mat ida. Uray bakit pagimunam mat? Kat pili mat nga mental alam Han nga dagi jay garanggan diyang kan sa rampeteng. Kan diyan nga napintas man ta alam. Diya ada asawa na kan jay han nga managdigos tapno na ang dud. Han nga jay digos nga digos. Bakit? Kadwa akong tagbalin na babaunan ta. Ni Hayden, kana ka. Anak ti kasinsin ko ije kabangibang nga ile. Ha? Lalaki? Wen, tapnawan rason. Tapnawanan ti pagimunam. Hayden, sumrakan. Imbag no amo na taglabakas kada agluto. Nalaing ang aglutan ti. Tanagadalak iti panagluto, hindi na panatawan. Mayat kit di ano lalaki ti aglaba. Tanapigsang aggaw-gaw. Ay, sa bagay matkid di Katuwanan atan Anak pa nga talaga nga makaubra.
Ay, adot yan nayak. Auntie, nakaluto akon. Mangantan. Sige, Haydin. Dua ta nga agsango nga mangan ta adamat ngamin trabaho ni angkal mo. Wen, auntie. Ni, apa nga? Naka-boxer shorts ka, Haydin? Ay, nabasa nga minta short pan ko, di naglaba, auntie. Kan agdi ko sakmatlan madamdama. Umay ka nga rudbite kang kay ti pagsukatam. Andahan nga usaran niya angkal mo nga short na. Sige, auntie. Madamdaman ton. Mangantayo pa eh. Umay ka kit din. Mapantabi iti dya kwarto tagpili ka iti usaram. Anay ko. Nasakit man ang tibukot ko. Haydin, mabalin nga masahiyam to'y bukot ko. Ha? Ay, uwan, auntie. Nagadalak mo't langit ipanagmasahe. Ay, lalayan ka nga ron na ano kasta. Sige man, padasak man ti panagmasahe. Oh. Apa di ka makaid na Rika? Kuti ka akuti. Sapay makaturturog akon. Nasakit nga ron nga permit ti bukot ko. Kaya't na ti mamasahe. Anya, sapay na banugak. Tanag-overtime kami iti trabaho mi. Ay, di bali tada ni Haydin. Nag-adalmat gayam day jay ti masahe. Nalaing agmasahe. Ha? Aun. Panagluto kan panagmasahe ti inadal na iti. Ay, sige, maturog kan ta inakbi itagpamasahe kanya na niya. Tama siya nakmot ngamin kanyam no. Si kapay lang ti pagmasahe ak. Agi na nakakit dilakay. Rika bakit? Ayan mo. Rika. Rodel, simra kaklatan. Tanakalukat mo tiri daw yaw. Ha? Anda kayo magayam nanan. Nasapa na green ni Rika. Isasap sa bulag. Awan mo't iti kusina. Ganura ni Hayden akanakak. Awan mo't iti silad na. Nay, ayan dan ngay. Awan mo't nasabat ko ijay dalan no bilang rimwarda. Ay wan adda inyag ko apandisal. Ikapiyaw baraw. Sige, edi suyo di talami sana nang. Tenakman kitain ida di talikod ti balay. No, saan mga imay dito iti asawam anak ka? Ni Hayden ngay tatang. Saan ngay may? Saan mag? Napalandaya. Diyan mo tatang. Diyan kung simrek iti trabaho. Tasap sa pula kita. Ngamawan damay. Awagam ida ah. Diyak makontak ti cellphone da, tatang. Nanang... Oh, anya. Anyat madamag baraw. Ayan dari ka kunti ka anakam. Awanan, nanang. Nagtarahidan. Anya, nagtaray? Apay, adda relasyon da? Una nang inlimod na ti relasyon da. Sada nagtaray. Imawag ni Rika itay. Katimbaga na alipadag kanon. Anya, ay na, mangibaba inday jay a babae. Saan ang nagpampanunot? Apay ang naaramid na ti kasta. Dito'y lagayam ti ayan nyo, Rika. Mangibabain ka. Apay nga inaramid mo ti kasta. Di ka kadag pampanunot, ah. Agpampanunutakmat Kaya't ko nga minti maandaan iti anak, nanang. Bumakatakon katawan pa lang anak ko. Kanayon ngamin nga mabandog ni Rudil. Ay najak mo no anya klase ti panagpampanunot ti andakan ka. Ay na may kankansan. At anya nga rod ngay. Tawak lang mat nga kamali. Sige, agawid kayo nawanan ti bagayo. Agawid tado ah. Agsublikan iti asawam. Haanan. Sinaak nga rodan. Subliak pa laang. Haanan. Ni Haydin tadtan ti ayatak nanang. Sorry, Rika. Nung suksukunin da kong dagiti datakkel ko. At dalugan no inarkilad apang sukon kanya. Ni, apay nga kasta. Kunam nga walang iwanan. Apay nga ibatinak. Saan da ka kayat dagiti datakkel ko, Rika? Kan basol ka no tar aramiden ta. Isong agsinatan. Nasakit man. Nga masapul nga aklunan ta, Rika. Agsublikan kinang Rodel.
sardengan tantag basol. Anak nga panawan hay din. Kasano ak ngayon matan. Sorry talaga, auntie. Masapol nga agsinatan. Tadyak kayat atub nga rin dagiti dadakkel ko. Naimbag nga oras mo, Rodil. Ha? Apay nga da ka? Umayak ang dawat iti pamakawan mo. Nagbasulak kanyam. Sorry no, nasulisugak. Nakola apan dato'y panunot ko. Gapo iti kinagawa po dya ka anakam. Urayan nak dito enterita. Di kan sumrek. Tagpila sakbit. Agkuyog ta arumwar. Ha? Papananta, Rodil? Agpasyarta? Lanang, may kami kinirika. Tas ipupuso ak amang isublikan ko anak kada kayo. Ni, Rodil, kunak mano ko nam nga pagsasaritaan tayo tipan nakaurnos ti amin kanya ta? Kunak lang day tapno sumurot ka kanyak. Ngam saan? Awanan ti rumbang ornosen tayo tinagbagitan ta. Tanalpasan ti amin kadata. Rodil, ready ak ngagbalbaliw. Sulnit ak tinagkurang ak kanyam. Pagbababawi ak na dyan nga nangyari. No ikan nakitimay sapay nga gundaway. Agagatakon. Promise. Hankan nga mangalay ti katulong tata. Siyak tuntag trabaho ije balay. Mabalin mo matlat tatag balbaliw nga oras saan tan nga agden na, Rika. Basta siya, napakawan kan. Ngam, di kan maawat iti danak. Iso as sorry, Rika. Nanang, asino dyan lalaki nga naggapoy to'y balay? Ni Ande, umay na kumakano pa siya rin ni ading mo atina. Ngamawan mo nga road, adda na pananda. Kadwa na dagiti gagayim na. Nikat, imbagayo kumaanga syaklad tanti pasyaran na. Pinaawid yu pa ilang matjeta o. Ah, kano ni ading mo nga road ti kayat na apasyaran. Kababain mo't ano ibagak asika ti pasyaran na. Ay, nasurukan nga 30 titawan ko. Apay, hang kayo nga madanagan nga awan pa ilang ti boyfriend ko. Kat adan tulat ta, anak ko. Basta guray ka lang. Ay, masapul nga makaboyfriend ako tani. Kumbutan dato'y matres ko. Ay, kasano nga makaanak to? Kanayon matla ang gamin nga ni tinati kayat da nga pasyaran. Padasanda kumamat ngamin ati mang pasyar kanyak. Ta sigurado nga hang ko nga paayan isuda. Nanang, apay, nagkapon dagito'y nagaduan nateng. At dapay ikan. Intad ni Ramil anak ko. Nakaturog ka pa'y mo ngamin itay bigat adim magas ditaw eh. Nasapad ang ngamin anapan nagburas iti mula daan atang. Ikan yung tungarod ni Antilita ah. Taditay maibus amin dagita. Sigurado malungtot lang ang tidaduma. Alaga raw tagudwa ak dayta nanak ko. Ay nagyamanak dito'y natangay padawat mo ati na balasang ka. Siya pa'y nagngin natin natangita. Naimbag ka na kayo at kanayon kaya makalibre iti natang. Impadawat dalaang mat anti. Isupay mat amasida ah. Nang rona no kastiya kapurus. Naggasat ka kadagiti agararam kang kabalasang ka. Apay awan pa'y tinapilim kadakwadang aklunain. Ah? Ay, kwa, auntie. Ni manang mo kumaaliw na, ti umuna makiasawa. Ngamawan sa maure may siya nga agar-aram kang kwana. Awan nga rod, auntie. Mayat kumaata ni, bumakitin abalasang. Nagalas mga minti ugali na Jacob Samaw. Iso nga awan mayat nga agaram kang kwana. Ni, da kayo matgayam, tatamando. Apay, anyat masapulyaw? Mabalinti pumasyar, Leona. Ay, sige. Umunag kayo. Anya nga data bit-bit yo. Manok sa matgata. Ay, way. Native ang manok o atoy. Ay, agyamanak tatamando.
Ay na, prangkang kayon Awan matinam na mayo kanyak. Tauray no kasto nga bumakat akon nga bala sangkat. Andamat lad takar bangak nga agpili iti pakirelasyonak Kat kayat ko kumangatay ububing. Di ata kapigpig saan na pailang mat Ha? Uwan tatamando. Basta dun kayon ngam. Thank you lad tayo tunitib nga manok. Ay, saan ba't asikat ipasyarag? Niti namat Leona. Ha? Apay apinanawam ni Mando ijay salas ngagmay-may sa. Ni kanumat gayam tinati pasyaran na. Binastad ko pa'y mat. Tataam mo katsak ti arman na. Ay, nabainanak pa'y. Kahit nangalaam nga rod di tabit-bit mo manok. Intud na Alaan nyo, sakbay nga ibabawi na. Mala, ingka nga rod pa'y kasarsarita atan Awan pa'y ni ading mo. Imbaon ko ngamin ijay ilay. No apay mat ngamin nga may ranran nga awan ni Tina no kastoy nga adamang sarong karkanya na. Kasla iranran na namat. Wano saan, ibagamlatan abaliwan nanto ti sumarungkar. Tama nga numabayagan ni ading mo. Nga oras no sa mangpat ni Tina Leona. Ay, sigurado nga marabian dahi siya, tata. Tana kay sinarak ngamin iti boyfriend na. Ha? Ay, kunak man no awan pa'y nobyo ti kabsat mo. Adan, Isungahan yun nga ulitan ti pumasyar ito'y. Tawan mat lang ti manam na mayo. Kan may sagwapo kan ubing pa'y ti kayat ni ading ko. Saan nga lakay nga sumagmamanulangan tingipan na. Ha? Ay, agawidak nga roden Leona. Sige nga rod tatamando. Ay, langikam nga iti manok nga nyawat ko ken kabalasang kaw. Ay, parpartian na naanay nanang ko. Ha? Urayam ata, makisida ka. Naimbag nga oras mo, Tina. Mabalin man ang ti pumasyar. Si kamot gayam Ramil, sumrak ka Agyaman na. Ala, agtugaw ka ta mga laak iti merienda. Oray sa anon. Kaya't kala makita. Ket agyaman ta nadaron kamot lang. Awan ka ngamin tunggal pumasyarak. Ket kanayon animanang mo alyon at madandanon ko. Ni, ada ka matmanan, Ramel. Wen manang Leona. Ay natin na, ialam ko mamat iti merienda data bisita ma. No siyak ti akin bisita ita. Automatic nga da Diyos kan tinapay na. Ay, mabiit lang nga rod tayalaan ka iti merienda Ramil. Ala, saan ang Tina? Sige kit din, mapangkanti na. Siyak pa lang ti mang-entertain ka ni Ramil. Sige manang. Adda nga minsan sadot data nga kabsat ko. Masapul nga ibagbaga amin nga aramidan na. Ha? Kasadot nanto pa iti agdigos no daduma. Iso nga danglit na. Apay mo maangot. Ni, saan manang? Ay na, barado siguro datagong mo. Ngampod no ti ipagbagak Ramil. Iso nga ibawing mo lang ti reknam kanyak. Nagagatakmat, nabanglo akmat. Angutam ka di dato tangad ko. Ha? Manang Leona. Inya si dagmumutan ti tangad mo kanyak. Nabanglo ak, di ba? Ha? Nagdardaras matan api manaw ni Ramil. Di na pa'y ginaraw tuin sa ganak a merienda na. Apay hamungan lang agdimbaga na aya nga ada ka no nga rod papanan na. Ha? Oy, Tina, pili am nga na imbag ti pakiin na yatam Saan nga gaputagwapo kat tutupamatan nga dagdagos. Paliiwam pa iti ugali na Jak pa'y mat inaklon day di Ramil manang. Ibagbagak lang mat Tama nga no inton sumaruno kat madamag kulangan nga duwa kayo gayaman. Agdamag ka pa nga muna kanyak. Bago nga mga klon ka kadagit agdat-daton kanyam niya. Ha? Nanang, api nga taatunggal adag gandat nga agaram kanyak. Kat kalpasan ti sumagmamano nga aldaw apo masyarda. Di damot patuluyan nun.
Adda nga tadida na gustuhan kanya. Mas daawak mo't nga ro danak ko. Gamnimot manang mo alyo na ti kanayon asumangsango kadakwada no kasjay nga awan ka dito'y balay. Nanang, No siya kamaysa, no pagpilyon nak no asino ti magusto ka para ken ka, ni Ramil kuma, nasingput da di abaro. Ay nanang, nasingpat lang iti damo dagita. Ngaminto nagbaybayag rumwaran ti punong augalida. Apay ay nga sugsugsugan yun iti na nga makiasawa. Ay naanak ko, ibagbagak laeng mo't ti mapalpaliiw ko kadagiti sumarsarong kar dito'y adim. ay nananang, no siyak awan magusto kadakwada. Ni Andy, madlaw amam martek. Agat arak no kasya sumarungkar. Nila kay mandumit laklakayanan. Saanin ang makaputot. Kat ni Ramil nga nasingput da di abaro, awan makunakken ko na. Aho, haan nga mapagtalkanday dyan nanang. Madlaw nga damat pa na gusto na kanyak. Ha? Mangkita ka langan iti sa bali. Kan may sa ubing kapay mati na. Ang kang aganat nga makiasawa. Ay kat bay ano kayat nanti makiasawa. Awan mo dakas nanak ko. Basta pilyon na anaimbag ti pakiasawaan na. Basta jak kayat nga unaanak tina. Paunaanak pa'y nga makiasawa, santo sika. Ni, kunak no asino ti masabat ko. Da kayo umot gayam tatamando. Nagkapon nyo. Ay napanak man limatang ni ta Tersina ni Antim Alita. Damag ko kat adan boyfriend mo. Sayang, panasag kumapay lang nga ipalapal to'y ayat ko kin ka. Ang mukuna ni manang mo alyona nga ada ka no boyfriend mo. Ha? Okay lang matit day. Sumapulak lang nga ay ti sabali apa kay karyan ti ayat ka. Ni Manang Leona, diyo ka di kaya, tata? Ay sanag, mangkita aklangan iti sabalay. Loko na niya kamsat mo. Basta din nakanukit din. Kat saan mo't nga isot ti kursonadak. Makapaisip na niya kamsat mo, Tina. Jak kursonada ti style na niya kamsat mo. Amom tina, damag ko dadadaulan na kanimanang mo kadagiti agar-aram kan ka. Nakadamagan nyo, auntie? Ni Andy di tamyanan. Ibagbaga ka no ni manang mo asadot kang agdigos. Kanagat ang late ka kanaw. Anya? Ay, una yun ni Manang. Nakababain magtikas na nga ibagbaga na may papankan niya. Ay na, si Kantupay ti pagsasaritaan nagiti babaros dito tersinak. Nukas di nga agraranada ditoy. Gapo iti bagbaga di kabsap mo kadakwada. Isumat lagayam nga awanin ti mang sarsarungkar kanya. Umapal siguro ni Manang mo tabumakitan na balasang. Nga mawampay uray may sang agaram kang kuana. Winaangam saan kumamat arumbang adadaulan na kadagiti tattao, auntie. Takababain ti kasding ibagbagana. Ay, iwang nga raw da balasang kaw. Kabsat nakapay mga raw. Tina, adamadmadlaw ko kanya ma. Anya day tama ng... Manual dawan nga hanak nga kasasao. Apay, anyat basol ko kanyam. Apay matakas di ngay ti bagbagam kadagiti agar-aram kanyak, Manang. Daddadaulin nakmat gayam kadakwada. Ni, anya ko matadta? No talaga matlang nga sincere na gijay nga lalaki. Ura niya timang mangagda kontra kanyam. Handa nga ikaskaso. Iso nga sinsinan ti panagaram da gijay kanyam. Manang, Amo ka? Ada matrek nam ka ni Ramel. Nga mawanan. Mga sawa ka nun iti mabiit. ha? Masurunak matitida dya nga Ramel. Nang sirpat kit din iti sabali. Hangag pampanunot. Hana nga mo tagpili iti babae nga asawa na. Ha? Napempen. Tasak matlaang angam dayjay. Nay, apa yun Tina? Kasta unay apa nagdalos mo dito'y balay. Adda ka di manan sa nga ilaym.
Nabayag mo ten nga awan sumarsarong kar kadagijay agar-aram kun ka. Kasano asarong karan dakdagi jay? Kat padpadaksen nakmat ngamin ni manang kadakwada. Asino pa'y ngay timayat kanyak ita? Apay nga ro, dakas taunay a panagdalos mo dito'y balay. Kinapudno na nanang. Adda sumarungkar dito'y balay. Boyfriend ko, may sa foreigner. Anya, nukasta, adda nubyom, kat foreigner pa'y. Wen nanang, Amo ka din ni manang mo dayta. saan nanang? Jak imbagbaga. Makigtutulatan no makita na sumarungkar dito'y balay. Ni, nanang, asino dyan sa nga ili tayo? Foreigner samat na dyan. Ay na, imbag ta simbangpot kan Luna. Umay ka, tayam amo na takano ni ading mo iti boyfriend na a foreigner. Boyfriend? No kasta? Boyfriend na dyan, nanang? Wen, ala umay kan, takasangsangpot mo't laeng tinobyo na. Nagsinnaruno kayo la asimbangpot. Ay, agora kayo. Ag-practice akpay mat nga ag-English Hangko nga amo ti agsaw iti English. Amo yung jak amo data. Kat oray karabaw English ditan Day nga ron ti problema. Ora karabaw English hangko nga amo. Yes, urno lang tamo nga isungsungbat. Willie, honey, they are my family. My nanang Lourdes or my mother. And my manang Lona or my sister. Oh, nice meeting you, Nanang and Manang. Welcome to our home, Willie. Oh, thank you. I hope we get along well. Right, Leona? Ye. Ay, panawan kayo pa ta. Ay, nakagluto iti pagsasanguan tayo. What did you say? Yes. Ay, Tina, i-translate mo man ti ibagak. Ibagak mahang kung nga mo tag-Ingles. Ay, mabisina ko nanang. Iumayandak man iti kanak ito likod ti balay. Anya, apay anya ayati kukuam dito yanak ko. Itay-pay lang ay ayabanda ka amangan. Di kamot imay simango. Nagbayag tumat nga pumanaw dati na iya kusina. Hanak nga makapangan ijay ta, baka kasaritan nak jay foreigner. Anya nga iti isungsungbat ko. Ang kung aron nga mawawatan ti English. Karkaron no foreigner ti agsaw. Ang nga mawawatan. Kanjak pa amo ti agsaw iti English. Nakapanaw dan. Napanimpasyar ni ading mo jay nubyo na. Ingka mga nun. Ay, gusto nga rod. Ay, mabisinak nga talagan. Itay pa lang nga agsarsaraw dato itian ko. Leona? Ay sus, umasidig manan kanyak data nga foreigner. Ay, likak lang nga rod din. Umasidig pa lang. Anyat ibaga na nga taya. Wano, crush na kid di. We're having breakfast. Wanna join us? Yes. Ay, no. Oh, why? Ni, nakariin ka mat kaya man manang. Ala, agtugaw kan atag sasango tayo amangan. Sapay ka na yun nakabirbiro kan ni Will tunggal panangan. Di kamot ngamin makisangsango kada kami. Anak pa nga mabisin. Umuna kayon nga mangan. Nagwapo jay boyfriend ni Tina. Kan madlaw nga baknang. Ay, imbag pa iti kabsat ko. Nakabingwit iti foreigner. Siyak sa mati kurso na da jay boyfriend na. Kanayon nga umasidag kanyak. Ay, mayat kumano upayak da jay nga foreigner. Imposible nga han nga ma-turn up kan ni Tina. No ibagak nga lalaki ro ti kabsat ko. Kasano nga mapadakas ko? Kat hangkumat nga mo ti agsaw iti Ingles. Tina, aginggat ka ano yung agyang kayo ito'y balay iti nubyom. Makalawas pa'y manang, apay ka di. Apay, talaga nga sigurado kan kanya na. Nagwapo mat. Hanak ka nga tanga isukat.
Kanhang kayong agbagay. Nagtar ngamin nga perme. Adun to pa'y timang ibagbagang agbagay kami kanumanang. Kon ko nadala ang mata. Aywan manang, plano min ti agkasarkin ni Willie. Ha? Ni, di matimbagak nga pa una anak pay. Awan mat nga rod nobyo manang, kasano apaunaan ka ngay? Kan kaanon to pa'y ngay? Kat dumtang tulad ta ha? Basta ang ko kayat nga umuna ka nga makiasawa ha? Pauna anak pay ko nak. Ni, aday tamanan. Sige, rumuara kon. Inakagistampay, J-Store. Di mo kano kayat nga agkasarti kabsat mo yun ah. Insulto mat ngamin tararamidan na. Kunak mat ngamin nga pauna anak pay. Kasano nga rod apaunaan na ka, kat awan mo't nobyom. Awan mo't umay agarom ken ka. Diyak amo adag ita nga lalaki. Di damat makarek na. Manang layan na. Ni, aday tamanan. Ay na, umaymanan makisaon. Hangko amoy sungsungbat ko. Palubosam ngamin idan nga agkasar. Tapno makapanaw dan dito'y balay. Tapno awanan ti pagbutbut ngam akasarita iti Ingles. Sige, wanan na nang. Pagkasaran tayo isudan. Manang, nalpasan ti kasarmi kini Willie. Kat agyang manakta na aklon mo matlaangin abayaw. Ay, anya nga rod ngay. Ay, ayatamat ngamin nga ko nam. Awan mabalin ko Ay, pasensya ka matan akan niya, Tena. Kinapod no na, nagsakit tinakom ko kan ka idi. Idi na amwak dagiti imbagbagam ka dagiti agdatdaton kanyak manang. Ngamjak tinarakan day ta sakit tinakam. Inwaksik matla adagos. Ay, thank you nga rod Aklunak mat. Apalan ka ngamin tani bumakat akon ngam awan man lang mati uray may sa nga mailawan kanyak nga agaram. Ngam ka, nagado ti agararam kanyam. Kat nakabiro ka pa yan iti foreigner. Iso nga sorry no anyaman tinang nangag mo kanyak idi. Promise, agbalbaliwakon. Awanan ito'y Pilipinas dati na nanang. Wan nga rod makaipakawa mo ti kaawanan ni Tina dito'y balay. Kumusta dangatan ijay abroad? Nasayaat ka numat nanang. Kalkalpas mi nga nag-video call kay ni Tina. Sapsapulan na katagtay nga marimwar kayo ngamin. Kasta aya? Ibagbagak nga ron nga ibiro kan nakiti foreigner ijay. Anya? Ada ka no irito na kanyak ngam. Nagpukaw kit din jay signal. Iso nga naputadan ati pa nagsaume. Urorayak nga ron. Baka umawag manan. Hello, Tina! Anya ngay? Ada na sa pulam nga mabalin mo nga irito kanyak. Naputad mat ngamin ti panagsarita ta itay manang. Adda ati maireto ken ka ditoy. Agbirbiro kano iti asawaan na. Kati kayat na, kasmet la kano kanyak a Pilipina. Aya! O sige siya kun! Ibagam nga araman nak! Sigurado ka? Ang mga nudi mo kayat, lumakay ngaminin. Uray lumakaidtan basta foreigner. Sige nga ron, taibagak to iti katugang abalo. Ha? Katugangam? Apay, awan sa balen. Nasingpot ti katugangak manang. Oho? Katkas ano datangay? Alangan nga awagan nak to iti mame. Oho? Ura awan mat ha? Kuturay manang tulata at iyawag ko kanya. Aywan niya. Sige man nga rod. Kano nga agawit kayo ngay? Tay kuyog yu data nga foreigner. Inton umay atawin manang. Ngam, hanyo nga ibagbaga ito'y lugar tayo nga katugang am teritom kanyak niya. Tani, kabablain! Nay, bagong gupit ka matyo na anak ko. Kun impasimpampay day tanasamak akiday mo. Una nang tani. Iti mabiit kat sumangpatan ti eretrito ni Tina kanyak nga foreigner nga katugangan na. Ay talaga nga agawid ditoy. Uwan, katsak lang ti gagaraan na. Iso nga umaid toy. Ay, ni Tina ti umawag. Ay,
Hello, Tina. Manang, saan kami ang matuloy nga agawid? Ha? Ni, apay nga eh. Sapay nagdalusa ko nito'y balay. Awanan manang. Natayon ti katugangak nga iretreto kan ka. Naatake. Anya? Apay ngay?